El tratamiento del bruxismo constará en realizar varias técnicas relacionadas tanto a nivel muscular, como podremos ver el masaje descongestionante, junto con puntos gatillos, movilizaciones, estiramientos, etc., como a nivel del sistema nervioso, que aplicaremos la técnica de digitopuntura y reflexología podal. Al final del vídeo os mostraremos autoejercicios para así realizar un trabajo constante diario.